Selamat malam sahabat-sahabatku. Saat ini saya sedang kuliner di Kota Semarang, tepatnya di Ayam Goreng Pak Supar yang berada di Jalan Moksuyudi. Ayam goreng ini dirintis sejak tahun 74, dimulai dengan usaha gerobak dorong yang berkeliling di sekitar Jalan Tamrin, Jalan Gajah Mada. Kelebihan dari ayam goreng Pak Supar, ayam gorengnya sangat-sangat lembut teksturnya karena dipilih dari ayam kampung yang masih muda, dan penggorengannya pun minyaknya sangat sehat karena minyaknya digunakan penggorengan untuk 2 kali sehingga tidak 3-4 kali yang mengakibatkan minyaknya hitam. Di sisi lain di sini juga komplit ada pete dan sambelnya juga memiliki tekstur. Mari kita coba makan kuliner di Kota Semarang, mampir di Ayam Goreng Pak Supar. Rasanya sangat-sangat luar biasa, mantap. Apalagi kalau kita kuliner bersama dengan orang yang kita sayang, sangat-sangat luar biasa. Mari kita galakkan kuliner khas Kota Semarang, Ayam Goreng Pak Supar.